Chus a goibh cóirde is mise Owen P agus siúd é leabhar bheas agus an leabhar bheith a bheas go inniu ná ceann beag garid granú spríúil do fáistí ceann Roald na Gamail agus alíonn le Quentin Blake is dóim nach féh hí Quentin Blake ága le leabhar mas cuid den téachs sin. So go bhfuil sé seo léite going siúd the Twits in Méarla agus Muiris Ó Raghallaigh a daistrig agus legan anna jas go deo atá is dóim gur agurthóir nó aistrúthóir sa húm é Muiris Ó Raghallaigh agus tá slach go deir seo mar aistrúcháin díreach túirigh mé chlór na gabadlí nó na néana sa leabhar gubacháin ghruaigecha féasóga salacha an frog an spaghetti beo an madaisiúil an galar crapachach an glú dlú daingen circus mór bonusciil na munca agus a lehéid tagan an buligínach clúbínach a gabhar agus a lehéid sin Tá scéil seo arás mé mar scéil blurba an leabhaid ar chúil péistena a chuid spaghetti ní bheith sé sin rómhlasta ní ar chaan sé rómhór leis an úsal ó Gamail agus an bu a bhíonn sig leabhar Roald Dahl ná do fáistí agus do fásta an tlí go mbíonn taobh dorachas na scéalta leann sé faoi na gibacháin ruaigeach ar dús na daoine sin ba féasóg agus sin túsal Gamail duine a thar bheith grán na seo agus is cuioine mé seo go gléanach an éasóg agus an chológ ó ruair ar a gramthe san éasóg agus duine grán atá is sin tá a bhean grán a freisin agus tá muncathe ní si sin a bula bobar a chéile tá bhfuil muncathe dagan na munca isteach tá muncathe chu i gás taobh mo agus bíonn si tuairt drochiad a dóibh agus tá aon an agus den siad na hain a chur i bio mhór aon agus an sin bíonn éiríonn siad amach i gcuine na Gamail agus buil siad bobarthe agus tuairlíonn an rudí granara tá rudaí Tá an tanga spríúil tá sí éasca go leir le tuiscin is dóim do fáistí ach freisin tá sí teach le dúchas agus le nádúir na gaige tá rudaí granar tá an siomh cho granar sin ag pointe amháin an siad gramíonn siad an troscán ar fád ar an tíáil le glú dlú daingen agus an sin chuann na Gamailí tain bhil ciún agus an sin tagan an galar crapach ortha agus a lehéid anna bha mar scéal bhfuil go mór é na Gamail agus tá na cíine le an bha freisin is stáilin gur léas Danny Champagne an down agus Willy Wonka agus an bhunracha seaachláid is an cin sin ach se span Roald Dahl háse go mórlam ó mé ansal go deo as a scéalta do chuoine fásta freisin ar mé beag níos agé. So tá lína chuirde go nair libh.